Golygfa. Mae'r bobl sy'n cerdded ar hyd y prom i gyd yn od. Myfyrwyr yn bita chips, cariadon yn lapsuchan â'i gilydd. Hen fenywod gyda chŵn bach pwys sy'n cyrso'r gwylanod. Hippies o bryniau gyda chŵn mawr blewog sy'n rhy laid back i gyffarth. Lleianod! Merched o Smiths, teuluoedd taclus, mam, tad, a dau blentyn. Mae nhw i gyd yn ei wneud e. Sdim ots beth ar y tywydd chwaith. Glaw, hindda, cenllysg, storm o'r eira. Y gwynt mawr na photo'r ddarn o railings. Dyw e byth yn gwneud gwahaniaeth. Ar ôl iddyn nhw gyrraedd rhyw fan, y pishyn lliffyn o flaen y pier, ond cyn y siop hufen iâ fel arfer, mae nhw'n sefyll yno. Just sefyll. Ac yn syllu ar y môr am oesoedd. Oesoedd. Fel pe bai yn rhywbeth mwy na dŵr.